Tänään tuleb tõdeda, et võimaliku sõjalise ohu korral ei ole meie inimestel võimalik turvaliselt varjuda. Puudulik elanikkonna kaitse ja olematud pommivarendid panevad kodanikud olukorda, kus soovitatakse jääda koju ja varjuda keldritesse. Varenditena pakutakse välja ka maa-aluseid parklaid. Vastavne käike kasutati vanasti ka inimeste kaitseks. Elanikele toodi siia nii istepingid kui ka õhupuhastid ja loomulikult ka söök. Bastioni käike kasutas 1940. aastal varjendina 3000 inimest. Praegu on see kasutusel muuseumina ja varjendina enam kasutada ei saa. Hetkel on aru saama, et perekond peab olema võimalikult iseseisev ja valmis kõik võimalikeks olukordadeks. Me räägime kõigepealt inimesest, et inimene on kriisiks valmis, et tema ümber olev kogukond on kriisiks valmis, et see sama omavalitsus on kriisiks valmis ja lõpuks riik, kogu ühiskond on kriisiks valmis. Et inimene oleks valmis, et ta saab iseseisvalt hakkama oma perega, sest paratamatult on see, et mida raskem see kriis on. Loomulikult me riigina teeme kõik, et abivajajateni jõuda, aga kui neid abivajajaid on väga palju, siis võtab kauem aega. Korteriühistud peaksid omalt poolt valmistuma näiteks elektriäraminekuks. Elektrigeneraator aitab suurte elektrikatkestuste korral. Korteriühistud ei ole selleks valmis ja kui kaob elektri ära, siis ei ole meil vett. Nii et praktiliselt ei ole meil Tallinna ükski korteriühistu selleks valmis ja kõik on meil korteriühistud on meil elektri peal. Ja kui ei ole elektrit, ei ole veel survet ja olemegi kõik me ilma veeta. Väiksemaid kriise on Eestis varemgi olnud. Viimati viis suur torm elektrivõrust mitmeks tunniks pea 3 aastat tagasi. Kuhu aga peaksid inimesed minema, kui tõesti sõjaoht kimbutama hakkab? Esimese hooga peaks varjuma lähimasse keldrisse, kas oma koduhoone keldrisse või kui olete kuskil linnas, siis leidma maa-aluse parkla. Või ka näiteks kaubanduskeskuse kõige esimesed nullkorrused, mis on maal. Varjendeid, mis on Eestis kasutusest väljas, on üle 70. Ukraina sõja pärast muretsevad paljud, kuid lastele võib olukord olla eriti traumeeriv. Neil on raske mõista, miks selline asi toimub ning kas ka Eesti on ohus. Lastele tuleb anda piisavalt infot, et nad ei oleks teadmatuses, kuid kindlasti ei tasuks oma hirmu neile edasi kanda. Nii väidavad psühholoogid. Lapsed teavad meid ümbritsevast olukorrast ilmselt rohkem, kui me arvame. Isegi kui nende ees otseselt sõjateemadest ei räägita ja meediast hoidutakse, võtavad lapsed kinni ka killukesi täiskasvanute vestlusest ning tajuvad ka nende ärevust ja hirmu. Laps kogeb hirmu läbi oma senise elukogemuse, mis on oluliselt lühem kui täiskasvanul. Tema ei ole maailma kohta veel nii palju teada saanud, ehk et tema hirm on täpselt nii suur, kui on tema enda vanemate hirm ja mida ta on oma elus näinud ja kui palju tal on räägitud, kuidas me toime tuleme, kuidas me käitume. Mida rahulikumad on vanemad, mida rohkem on nad õppinud stressiga rahulikult praktiliselt toime tulema, seda rahulikumad on ka lapsed. Väikestel lastel lööb hirm tihti välja käitumisena. Tasub märgata, kui laps ei maga hästi, on väga klammerduv ja tahab rohkem lähedust, keeldub söömisest või kurdab kõhuvalu üle. Tihti tekitab hirmu ka teadmatus, seega peaks kindlasti olukorda Ukrainas selgitama, kuid hoiduma häirivatest detailidest. Ise selle vestluse jaoks olla võimalikult rahulik, rääkida võimalikult selge häälega, võimalikult konkreetselt faktidest, mitte sellest, mida võib-olla me kõik ette kujutame või fantaseerime, mis kõik võib juhtuda ja mis võib olla, aga just sellest, mis on praegu, mida tehakse selle heaks, et olukord oleks kontrolli all. Viimase 2 koroona-aastaga on lastel niigi olnud meeleolu langus ning väsimust. Julgeolekukriis kõrgendab laste ärevusfooni veelgi. Selle kontrolli all hoidmiseks tasuks kindlasti jälgida ka infovoolu hulka, millega nad kokku puutuvad. Me peaksime vaatama, et me lapsed üksinda meedias ei viib ülemäära palju, ehk et nad ei ole kontrollimatudes infovoogudes ja pärast mida mitte keegi nendega ei räägi, ega nendega asju ei aruta. Ehk et seda rahustamise ja läbirääkimise võimalust me peame neile tagama. Vaimse tervise muredega ei tasu jääda üksi. Kui laps vajab professionaalset abi, kuid järjekorrad plaanilise psühhiaatrilise ravi järgi on liiga pikad, saab pöörduda ka haiglate vaimse tervise õdede või perearsti poole. Muredele saab esmast abi ka interneti ja telefoni teel.
Tallinnas saab alates tänasest esitada taotlusi elukohajärgsete koolide määramiseks lastele, kes sügisel alustavad kooliteed. Taotluste esitamine on eelkõige oluline just lapsevanematele, kes soovivad anda teada, millist kooli nad oma lapsele eelistavad. Tänavu sügisel läheb kooli 120 last rohkem kui eelmisel aastal. Tallinna koolides, mis võtavad lapsi vastu konkursi alusel, on katsed esimestesse klassidesse juba tehtud ning üle 400 lapsel on koolikoht olemas. Lapsevanemad, kes aga plaanivad sügisel oma lapse panna elukohajärgsesse kooli, saavad alates tänasest esitada Tallinna Haridusametile taotluse, et teada anda oma erisoovidest. Rahvastikuregistri nimekiri, mida meie kasutame, ei reeda meile väga olulist informatsiooni. Me ei tea, mis keeles lapsevanem tahab, et tema laps õpiks, kas eesti õppekeelega koolis või vene õppekeelega koolis. Ja samuti ei tea me, kas selle lapsel on juba koolis õde ja vend. Vanem saabki meile kogu selle info teada anda. Sügisel alustab Tallinnas kooliteed ligikaudu 4700 last, mida on 130 võrra rohkem kui mullu. Kui kujuneb olukord, et ühte kooli tuleb taotlusi rohkem kui kohti, võetakse ikkagi aluseks elukoha järgsus, ütleb Viivi Lokk. Näiteks ka Nõmmelt võib keegi tahta Gustav Adolfi gümnaasiumisse, aga me lähtume, nagu me enne just rääkisin, elukoha lähedusest. Ehk loomulikult nendel lastel on eelis õigus, kellele see kool on lähim. Kodukoha kool on kindlasti esimene valika Gloria jaoks, kelle keskmine laps läheb sügisel kooli. No tegelikult ikkagi määrav on see kodukoha ja kooli lähedus, et valime ikkagi eelkõige selle järgi, et lapsel oleks muga koolis käia, et ta saaks ilusti hommikul kooli, koolist koju. Taotluse esitamiseks on kaks võimalust. Teha seda ka see koolis, mida järjest enam ka kasutatakse, või tulla Haridusametisse koha peale, nagu seda on teinud Peter. Which school have you chosen? Okay, I'm choosing the one at Kivimuru 9. It's close to me and I love the school. It's an Estonian language school. Yeah. Even my daughter speaks Estonian fluently. Пойдет, да, в этом году. Вот он нулевой класс сейчас ходит. Какая школа? Вена гимназия. Кесклина. Ага. А почему это? У нас, ну, близко к дому она. Taotluse elukohajärgse kooli määramiseks saab esitada 15. märtsini e-koolis või Tallinna Haridusametis koha peal. Kui aga taotluste esitada, määratakse lapsele kool ainuüksi elukohajärgi. Juba 4. aastat algab Tallinnas märtsi alguses RAE stipendiumite aeg. Stipendium annab võimaluse uurida puitarhitektuuri tulevikuvõimalusi ja näiteks ka seda, kuidas muuta linna raute ülesõidud turvaliseks. Alates tänasest ootavad siis rahastamist tudengite seni teostamata ideed. RAE stipendiumi andmise eesmärgiks on innustada Tallinna kõrgkoolides õppivaid magistrante ja doktorante uurima pealinna eluvaldkondadega seonduvaid teemasid. Möödunud aastal stipendiumi pälvinud EKA magistrant Anna Roomet uurib oma lõputöös, miks juhtub raudtee ja rööpmega ülekäikudel nii palju õnnetusi ning kuidas neid tulevikus ära hoida. Lahendus paistab olevat selles, et on vaja lihtsustada kogu visuaal. Ja tegelikult see on nagu disaini küsimus, et see ei ole ainult nagu liiklusmärkide küsimus, seal on kõnnide kivid, seal saab panna tõkke puid, et foor ja igasugust tähistused, et nad peaksid olema nagu lihtsasti hoomatavad. Iga välja töötatud süsteem peab Anna hinnangul olema inimestele psühholoogiliselt ja visuaalselt arusaadav ning see on naise jaoks põnev väljakutse. Mullu sai stipendiumiga TTÜ magistrant Martin Talvik, kes uurib, kuidas integreerida krohvitud fassaadi päikesepaneele. Nagu Tallinnas me teame, hästi palju on nõukogudaegseid paneelelamuid, mida hoolega soojustatakse. Aga selle soojustamise käigus võiks tegelikult ka integreerida siis fassaadi sisse päikesepaneele, saaks ka elektrit toota ja jällegi hoone oleks energiatõhusam. Hetkel käivad Tehnikaülikooli kliimakambris katsetused ning Martin loodab, et juba paari aasta pärast leiab ideega rakendust. Kuna meil on tegemist kõrgemat õppeastmete töödega, mida me siis stipendiumiga tunnustame nagu magistritööd ja ka doktoritööd, et siis tihti peale nendes on juba väga sügavuti ja spetsiifiliselt uuritud mingisugust problemaatikat, millega Tallinna linn rinda pistab. Ja ametnikud saavad sealt uurimistöödest väärtuslikke uurimistulemusi oma igapäeva tööks, mida nad saavad siis praktikasse rakendada ja tänu millele nad saavad meie kõige elu paremaks muuta.
Rae stipendiumifondi suurus on 45 000 eurot aastas. Magistrantidele on ette nähtud 1000 ning doktorantidele 1500 eurone stipendium. Kandidaate saavad esitada õppeasutuse struktuuriüksused ja üliõpilaste juhendajad. Taotlusdokumente võetakse vastu 1. aprillini e-posti aadressil raestipendium@tallinlv.ee. Märtsikuu on see aeg, kui korteriühistud peaksid üle vaatama majade lamekatused ja need prahist puhastama. Teatavasti on kevadeti linnas pesitsevad varesed ja kajakad elanikele suureks nuhtluseks. Linnud armastavad oma pesad rajada just katustele ja nii reostavad nad nii linna tänavaid kui ka seal seisvaid autosid. Linnud on taas jõudmas linna. Lihtsalt kättesaadav söök ja turvaline keskkond meelitab nad meile. Samas on mõned neist väga lärmakad ja häirivad elanike. Lamedad katused meeldivad eriti kajakatele, sest sealt ei libise pesa alla ning linnud on inimestest ja masinatest kõrgemal. Kajakad on oma munade suhtes väga kaitsvad ja võivad inimesi ka rünnata. Enne kõike oleks parem, kui nad ei teeks oma pesi lasteasutuste territooriumitele. Lasteaiad, koolid, sest seal võivad nad pärast lastele ohtlikuks muutuda. Siin Mustamäe katusel oli kajakapoeg mingil põhjusel hukkunud. Pesa lagunes ning suurte vihmadega ummistas see vihmavee rinnid. See põhjustas vihmavee valgumise hoone fassaadile valedes kohtades. Kuigi pesade eemaldamine on üks võimalus lindudest lahti saada, pakub korteriühistu esimees välja ka alternatiivi. Kõrghaljastus on olemas ja võibolla, et just värvuliste poole tähelepanu nagu kogukondlikult rohkem pöörata. Ja noh, võibolla mitte ainult värvulised, aga siis ka sellised linnud, kes meile meeldivad, et siis neile nagu pesakaste rohkem. Et linde majadest tõrjuda, on esimehe sõnul vaja tegutseda koos, sest linnud kolivad ühe pesa eemaldamisel lihtsalt kõrval majja. Uusi hooneid ehitades peab samuti linde silmas pidama, häid näiteid on ka välismaalt. Hiljuti Londonis käies on tegelikult sellistel väärt kinnisvaradel vastavad traatvardad lausa räästate külge pandud, et inimesed või linnud sinna pesasid ei tee. Keskkonnaamet soovitab kevadeti oma valdused üle kontrollida, võimalikud avaused ja augud katta võrguga ja katused puhtana hoida.